من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьай лераме вежарий, йижарий, таханлера вай хьехам чӀогӀа коьрта хьехам бу. Тахана вай дуьйцур ду сийлахь йоккха Ӏамалх лаьцна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега пайхамаралла доссале хьалха еш хилла йолу. И бахьана долуш нахана дукха везнера и. Миска нахана яа хӀума луш Ӏадат долуш вара иза. Шена миска пекъар стаг гича, шегахь яла хӀумма а ца хилча, цӀа а воьдий, хӀун лур яра техьа цунна бохуш лехара цо. Миска нах бузбар элчан суннат а, цуьнан доьзалан Ӏадат а дара. Элчан асхьабаш шаьш долчу миска стаг веача, цхьаъ ца луш дӀа ца вахийтавара цара иза, миска стаг эккха ца вора цара, АллахӀа ма-аллара. يطعمون الطعام على حبه. Езашехь бохург хӀун ду? Масалан, сайна чӀогӀа езаш йолу яа хӀума яа гӀерташ ву со, цӀеххьанча миска стаг веа-кх яа хӀума йоькъуш. Цунна дӀало-кх ас иза. Масалан, суна хьалха ши даар ду. Цхьаъ мерза суна дезаш долу даар ду, важа даиман хьалха хуьлуш ерг ю. Миска стаг вогӀу яа хӀума езаш. Ахь ма ло цунна даиман хьуна хьалха хуьлуш ерг. Ахь ло цунна хьайна дукха езаш йолу яа хӀума. Ибн Ӏумарна уггар дукха езаш йолу яа хӀума шекар хинарг яра. Оцу заманахь царна гергахь чӀогӀа мехала дара шекар. Шена дукха езаш йолу яа хӀума йора цо цунах. Делахь ша волчу миска стаг веача, шена дукха езаш йолчу яа хӀуманах бен ца лора цо. АллахӀа аьлла: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Цхьа дика стаг вара марха долуш. Юург хьа а еана, шен марха даста гӀерташ волуш, урамехь мохь бетташ кхойкхуш волавелла лелаш миска стаг хезира цунна. Цо мохь беттара: «Хьалур ю хьал долчун тешамечун юхалург, хьалур ю хьал долчун тешамечун юхалург», бохуш. Мила ву иза хьалдерг? АллахӀ ву иза. Оцу миска стага боху: «АллахӀе юхалург яа хӀума хьало?» Миска ву иза, делахь цо боху: «Со пекъар миска стаг ву, суна юург хьало». Цуьнан къамелах кхеташ ду и миска стаг вуй. И марха долуш волу дика стаг, юург хьа а еана, шен марха даста гӀерташ волуш, шен хьадалча хьа а кхайкхина, цо элира цуьнга: «И мохь бетташ верг мила ву?» Хьадалчо элира: «Миска стаг ву иза». Цо элира: «Хьадоло, хӀара ерриге суна хьалха йолу яа хӀума дӀало цунна. Со шуьга тахана марха даста кечйина йолу ерриге яа хӀума маьждиге дӀахьо ала гӀерташ вац, хӀан-хӀа. Амма вай даиман марха достучу алсам яа хӀума ма кечйо. Цундела марха даста кечйинчу яа хӀуманах ши дакъа а дина, цунах цхьа дакъа вайна яа а йиъ, важа мискачу нахана хьур ю-кх вай. Ницкъ кхочур буй вай и дан? Тахана вай берашка ала ма ло вайга: 20 я 30 километр вайн генахь иштта оцу кӀоштехь Ӏаш цхьа миска стаг ву, суна хезна цуьнан чӀогӀа къен доьзал бу аьлла. ХӀун аьлла хета шуна, бераш? Вай туькана а дахана яа хӀума эцна, дуга а, котам, жижиг, муьлхха хӀума, налха, шекар, тахана яа хӀума оьцур ю вай? ХӀай сан да, мича доьлхуш ду вай? ГӀо оьшуш болу миска нах болчу хӀусаме доьлхуш ду вай, царна оцу хӀусаме яа хӀума хьур ю вай. Хьуна хаьий, и хан хьан берашна шайн дахарехь цкъа а йицлур йоций? АллахӀан пурбанца шайн берашца дийр ду хьуна цара иза. АллахӀа и бахьана долуш вочу хӀуманах ларбан мега уьш. Хьан бераш хӀора дийнахь ала мега хьоьга: «ХӀай тхан да, юха дахийтахьа вай. Мича? И хьенех волчу хӀусаме царна яа хӀума эцна. ХӀан-хӀа, ас кхаъ боккху шуна, суна кхин хӀусам карийна миска нах Ӏаш. Тахана дӀаволало». Ахь ала мега: «ХӀай шайх, суна ца войзу миска стаг, тхо долчохь къен нах бац Ӏаш». Дика ду, амма къен пачхьалкхаш ма ю. Ахь ала цаьрга: «Тахана мискачу нахана яа хӀума йоькъу де ду вай. Хьайн бераш эций цига гӀо». Кувейтан 15 копеках цхьана стагана яа хӀума эцало, ткъа Сомалехь мацалла ю. Хьайн бераш эций цига гӀо, цхьана динарах 70 стаг вузалур ву хьоьга. Динар хӀун ю? Ахь цигахь дойъун долу 13 динар дуьйцу-кх ас. Дукха ахча дац иза. Цунах 70 стаг вузалур ву хьоьга. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Таханлера де мискачу нахана лерина царна яа хӀума йоькъу де хилийта хьайн. Оцул тоьлуш гӀоле хӀун ду хаьий хьуна? Ахь миска стаг хьайн хӀусаме а валийна, айхьа юучух цуьнга хӀума яийтар ду хьуна. Иза кхин дика ду хьуна. Иштта гӀолехь долчух ду ахь хьайн яа хӀума хьа а эцна, маьждиге а яьхьна, мискачу нахе яийтар. ГӀолехь хир ду ахь сагӀина луш ерг хьайн куьйга дӀакховдийча, оцу хӀумане хьайн бераш ахь марздича дика хир ду. Иштта гӀолехь хир ду ахь ахча гулдича, хьайн хӀусамехь хьайн берриг доьзал а гулбина, охьа а хевшина, ахь цаьрга аьлча: «Вай хӀораммо шен киснара дала аьтто болчул ахча вовшах а тоьхна, тахана вай мискачу къечу нахана Яа хӀума яьккхича муха хета шуна? ХӀунда деш ду вай иза тахана? ХӀун де ду тахана? Муха хӀун де ду? Рамадан беттан де ду-кх, сийлахь йоккха ял йоккху де ду-кх, кхайкхархочо кхойкху, ялсаманин неӀарш дӀайиллина ю, ялсамани ца еза шуна? Къематдийнахь бусулба стаг ша дуьнен чохь делла долу сагӀина ӀиндагӀехь хир ву, сагӀано АллахӀан оьгӀазло дӀайойу. Цундела цаьргара ахча вовшах а тохий, и дерриге закат дӀалуш йолчу меттиге гӀой, дӀало. Таханлера де мискачу нахана лерина, царна яа хӀума йоькъу де хилийта хьайн, АллахӀан герга вуьгуш йолу сийлахь йоккха Ӏамал ю иза. АллахӀан пурбанца тӀебогӀучу хьехамехь цхьаьнакхетар ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.